thon. Rwy'n diolchgar am bob bore newydd, a phob machlud hael i rwy wedi'i weld. Rwy wedi cerdded drwy lawenydd, a thrwy ddagrau hefyd. Mae pob blwyddyn wedi fel llunio i fod y person rwy'r heddiw. Cyn gytgan, dringo bryniaw, croesi ffyrdd, chwerthin drwy'r blynyddoedd. Mae gen i dofyn bos erbyn hyn, ond dwi'n dal i ddawnsio bob dydd. Tytgan, mae'n fraint bod yn bensiynwr, i groesawu pob dydd newydd. Mae pob crych yn adrodd stori, a phob gwallt arian yn brydfer hefyd. Rwy wedi caru, rwy wedi byw, ac mae breuddwydion eto o'n blaen. Felly codwch wydraid, a dathlwch bob penbwyd gyda can. Mae'n henol yn brifo, mae fy'n cluniau'n dost, codw'r gwely. Wel, mae hynny'n dipyn o dost. Tair neu bedair gwaith bob nos. Mae'r tŷ bach yn galw fy enw, heb cwrlid ymlaen, cwrlid bant. Nawr dwi'n rhy boeth, nawr dwi'n oer eto. Ble mae fy sbectol? Ble mae'r allweddi? O, mae'n nhw yn fy llaw. Os yw chwerthin yn ein cadw yn ifanc, dwi'n ifanc o hyd. Pensiynwr, pacwn so bob blwyddyn ryddw i wedi byw. Eiliad pob pen blwyddw anreg arbennig. Nid yw rhywun byth yn rhy hen i dawnsio pan bydd ABBA yn chwarae. Sglein gwallt arian i cael yn hapus, a straeon gwerth i'w rannu. Ia, mae'n fraint cael byw, chwerthin a breuddwydio. I fod yw antwr newid bob amser. Nosweithio gyda'r cwrlid ymlaen, ac i ffwrdd a thair taith i'r tŷ bach. Wrth glywed bye bye baby gan y bay-city rollers, dwi'n nhw gael ni'n eto. Rhaid mwynhau pob dydd, oherwydd mae heneiddio yn fraint. Mae'n fraint bod yn bensiynwr, mae bywyd yn dal yn llawn antwr. Mae bob dydd yn benod newi, a chymaint eto i'w wneud. Rwyf wedi dysgu, rwyf wedi caru, ac nid wyf yn arafu eto. Byddaf yn gwenu drwy'r blynyddoedd, gyda canu'n fy nehalon. Rhowch ABBA ymlaen, edrychwch arnau'n dawnsio. Fy sain yn yw, a gadewch i'r llawr ddisgleirio. Bye bye baby, yn uchel iawn. Y bay-city rollers heddi, esgidiau platfform, sgerti bach. O nosweithiau hynny, roedd yn dawnsio tan y bore, yn canu pob gair. Mae'r ganeuon hynny'n fy ngwneud yn uffam. Bob tro mae nhw'n dechrau chwarae. Peidiwch â chlyfrif y cenhwyslaw, gyfrifwch y gwen. Peidiwch â chlyfrif y blynyddoedd, gyfrifwch y cariad a'r ffrindiau. Nid colli y wynchdyd yw heneiddio, mae'n ennill doeth uned newid. Mae'n antur orau eto i ddof, ac mae'r gerddoriaeth yn dal i chwarae. Mae'n fraint bod yn bensiynwr, dewch i gyd i ganu. Rodwch i'ch dwylo, dawnsiwch gyda ni, a dallwch bywyd. Byddwn yn chwerthin am y pengliniau'r tost, a'r cluniau sy'n cwyno weithio. Ond rowch ABBA'n laen, a byddwn ar y siawr, don seto. Rowch ABBA'n laen, droi'r rollers yn uchel. Dewch i ddawnsio gyda ni. Mae'n fraint, sy'n fraint arbennig.